U njoj delim darove duše sa željom da svako ko je uzme u ruke osjeti nežnu utehu, prihvatanje i da mu u nekom trenutku tiho šapne: već sada je sve u redu, umetnost življenja iznutra je već u tebi. Zašto baš ova knjiga, a ne video, radionica ili kurs? Knjiga mi dopušta da izrazim daleko intimnije stvari nego što bi bilo koji kurs, radionica ili program to omogućili. Sve su to neki delići mene, delovi mudrosti kojima vodim druge ljude do rezultata koje sam i sama postigla, ali izliti dušu i pretočiti u reči ima smisla jedino u knjizi. Na kurseve i radionice ljudi dolaze po promenu, po rezultat i pomalo po razumevanje nekih procesa. A u knjizi ljudi dolaze da osete nečiju dušu. I ja je evo ovde i izlivam. Otvaram je, pružam blago koje u njoj nosim i darujem svakome ko sa njom dođe u kontakt.